Sevgili izleyenler, sizler için çok özel bir haberimiz var. İzleyelim. Anne babalar dikkat! Bu hastalık başta çocuklar olmak üzere herkesi tehdit ediyor. Malheureusement, le diagnostic de maladie mitochondriale n'est pas simple. Bu hastalığın tedavisi var mı? Alors c'est un espoir qu'il faut donner aux familles, il ne faut pas non plus donner de faux espoirs, parce que c'est important pour nous de dire la vérité aux gens. Bonjour bu hafta çok önemli bir sağlık dosyasını açıyor. Muhabirimiz Deniz Uçar'ın yanında da işinin uzmanı, kıymetli bir hekim var. Hemen kendisini tanıyalım. Bien sûr, moi je suis Manuel Schiff, je suis pédiatre à l'hôpital Robert Debré ici à Paris. Je travaille dans un service de neurologie pédiatrique dans lequel je m'occupe de la coordination d'un centre de référence pour les maladies rares appelé maladies héréditaires du métabolisme. Kalıtsal hastalıkların en tehlikeli olanlarından biri mitokondriyal hastalıklar. Mitokondri, hücre içerisindeki kimyasal enerjiyi hücrenin kullanabileceği enerjiye çeviren organelin ismidir. İşte bu çevirme işlemi doğru yapılmadığında pek çok ölümcül hastalık meydana geliyor. Ces maladies mitochondriales sont des maladies d'origine génétique. On les appelle comme cela parce qu'elles sont liées à un mauvais fonctionnement d'une petite zone de la cellule, un petit organelle dans la cellule humaine. Et la mitochondrie, un de ses rôles importants, c'est de fabriquer suffisamment d'énergie pour que les cellules puissent faire leur travail correctement, pour que l'organisme puisse fonctionner correctement et puis de façon ultime pour que l'on puisse vivre correctement. Les mitochondries sont un endroit où on fabrique l'énergie à partir de l'oxygène, donc les mitochondries permettent la respiration de la cellule. Et quand elles ne fonctionnent pas, pour des raisons génétiques, on a une maladie mitochondriale. Doktor Manuel Schiff bu hastalık nedeniyle kimlerin risk altında olduğunu da Bonjour'a anlattı. Et il peut y avoir des maladies du petit nouveau-né qui peut être très malade à la naissance, du nourrisson, de l'enfant, de l'adulte, et ça peut toucher tous les âges de la vie et également ça peut particulier et assez fréquemment le cerveau, le muscle, le cœur, le foie, le rein. Peki teşhis nasıl koyuluyor? Alors, malheureusement, le diagnostic de maladie mitochondriale n'est pas simple. Il nécessite d'avoir recours à des équipes médicales et paramédicales spécialisées, comme celle ici à l'hôpital Robert Debré, les symptômes sont extrêmement variables. Ça peut concerner la pédiatrie, oui, mais ça peut aussi concerner la médecine d'adulte, la neurologie d'adulte, toutes sortes de spécialités. Et le diagnostic final, la preuve finale d'une maladie mitochondriale au jour d'aujourd'hui, ça repose sur une anomalie génétique que l'on s'attache à identifier. Ça n'est pas simple. Et avant cette étape finale d'anomalie génétique, on a un certain nombre de critères. Hücrelerin oksijen oranlarına bakılarak ve bazı genetik testler yapılarak zor da olsa teşhis koyuluyor. Ancak ne yazık ki bu hastalıkların büyük bir bölümünün kesin tedavisi henüz bulunamadı. Comme vous venez de le dire, des maladies extrêmement graves, le plus souvent graves, pour lesquelles on ne peut pas agir par des médicaments ou des traitements qui permettent de guérir. Et d'autre part, il y a énormément de recherches qui sont en cours de développement pour essayer d'abord de mieux comprendre pourquoi il y a ces maladies, les mécanismes impliqués dans ces maladies. Donc on est dans une phase où ces traitements sont en cours d'essai, assez peu chez l'être humain, encore dans des laboratoires, dans des animaux de laboratoire, mais... Bu tarz hastalıklar hem aileyi hem de hastayı yıpratıyor. Bazen sadece medikal destek yeterli olmuyor. Psikolojik bir destek de gerekiyor. On les accompagne du mieux que l'on peut et on les accompagne en équipe. C'est-à-dire qu'on les accompagne avec un interlocuteur médical, un psychologue, un ou une psychologue, une assistante sociale et surtout on met en place des aides parce que c'est des enfants qui vont avoir besoin d'aide parce que souvent ils sont handicapés ou le handicap va s'installer, donc ça on les prépare à cela. Cette aide est une aide à plusieurs niveaux. Il y a une aide médicale, une aide psychologique,
Les assistantes sociales sont là pour aider les enfants et surtout aider les familles à... Bu tarz derneklerin desteği özellikle aileler için çok önemli. Çünkü çocuklarının yaşam konforlarını artırmak için yapabileceklerini işin uzmanlarından öğreniyorlar. Et ces associations ont un rôle absolument majeur, d'une part pour les familles, puisqu'elles sont l'endroit où les familles peuvent s'adresser. İşte o ailelerden biri Sevda Ercan Küçükbaş çifti. Biricik yavruları Kaan'ı ne yazık ki bu hastalık nedeniyle kaybettiler. Zorlu bir süreç yaşadım. Şimdi ondan sonra konuşmak biraz zor olacak ama dediğim gibi Kaan Küçükbaş, Kaan Paşa'mız oğlu. 16 yaşında biz bu hastalıktan kaybettik. Bugün burada olmamızın sebebi de onun hastalığının biraz Türklere anlatabilmek, benim gibi ailelere örnek olabilmek adına buradayız. Her anne baba için dünyanın en zor şeyidir evladını toprağa vermek. Sevda Hanım ve Ercan Bey bu acıyı hala yüreğinde hissediyor ama yalnız değiller. Ellerinden tutan birileri var. Biz bu süreci birkaç yıl yaşadık. Araştırdığımız zaman neden sadece bizim çocuğumuz mu var, başka çocuklar da olabilir diye araştırdığımızda bu dernekle tanıştık. Az önce doktorun dediği gibi dernekler bu konuda çok önemli. Bizim derneğimiz de, yaklaşık çünkü uzun yıllardır içindeyim. Bu hastalığı tanımamda, bu hastalığı anlamamızda, bu hastalıkla baş etmemize bize maddi manevi çok büyük destekleri oldu. Yaşadıkları zorlu süreci AMİ Derneği ile atlatmayı başaran Sevda Hanım'ın bir de çağrısı var. Bu organizasyon tamamen AMİ Derneği'ne maddi manevi destek amaçlı düzenlediğimiz bir etkinlik. İstiyorum ki benim gibi Türk aileler de benim yanımda bulunsun. Bir şekilde bu derneği tanıtalım. Belki benim gibi başka aileler de olabilir. Kesinlikle vardır. Onlara ışık olmak adına ben çok büyük süreçler yaşadım, çok zorlu günler yaşadım ama dernek gerçekten bizim biraz da olsa acımızı hafifletti. İstiyorum ki onlar da kendi köşelerinde kalmasınlar. Gelsinler bu etkinliğimize katılsınlar ve derneğimizle yakından Yakından bir ilişkileri olsun Evet. ki onlar da bilgilensinler. En önemli Evet, süreç kesinlikle. bilgilenmek değil mi?